ĉi tiu semajnfino estas feria semajnfino en Usono. Fakte mi pensas, ke ĝi estas feria semajnfino en aliaj mondopartoj. Mi ne scias kiel diri la nomo de la festo en Esperanto. Hodiaŭ estas eble Bona Vendredo, or Good Friday, kaj dimanĉo estas Easter. Do, ĉar mi ne devas labori kaj la vetero estas treege bona, ni decidis vojaĝi al Atlanta por viziti mian bofratinon kaj ŝian edzon, mia bofrato. Li estas predikisto ĉe nova preĝejo en urbo, kiu nomiĝas Clarkston. Ili loĝas en Clarkston, sed la urbo estas tre proksima al Atlanta. Ni estas ĉe butika centro en Atlanta. Ĉi tiu partikulara butiko vendas iom da ĉio. Ĝi vendas ludojn, vestaĵojn, ŝuojn, lampojn, kiel mi diris, iom da ĉio. Tiom multe por tiom malmulte, mi pensas. Ne, mi ne scias. Jen tre fama restoracio en Usono, Chick-fil-A. Ili vendas kukaĵajn sandviĉojn, mi pensas. Jen infano! Nun ni iras al la apartamento de mia bofratino en Clarkston. Mi ne pensas se mi daŭrigos fari ĉi tiu filmeto ĉe ŝia apartamento, ĉar mi ne volas, ke ili pensu, mi estas freneza kaj bizara. Estas sufiĉe, ke mia edzino kaj miaj infanoj pensas, ke mi estas freneza. Do mi ne scias se mi volas iu ajn pensi la sama. Ni jam vespermanĝis. Nun glacaĵo. Butter and cream. I think next, in the fall, I'm going to teach a class, and for that class, it's going to be an education class, so I'm going to bring my students to the village. Ni ĵus alvenis hejme, kaj mi lacas. Sed unue mi devas diri saluton. Mi devas diri iomete pri mia lingvolernado. Mi lernas Esperanton jam 7 semajnoj, kaj ĉe Duolingo mi estas preskaŭ al la tria kontrolpunkto. La pasinta semajno kaj ĉi tiu semajno mi jam lernis multe da vortoj ekster la kurso ĉe Duolingo. Mi pensas, ke la sekva semajno mi iomete restas. Eble estas tro multe da vortoj en 2 semajnoj. Mi pensas, jes. Mi cerbolaciĝas. denove. Do, tio estas ĉio. Ĝis la revido.